Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешлэн нуналыз Вотка ёросын ортчиз. Калыкен быръемъёс Новый Каргуртын ужазы. Йӧскалык библиотека кылдэмез дырысен 100 ар тырмонзэ пусъе. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Нош «Удмуртия» книга поттонниын элькунысь калык суредасьлэн Вячеслав Михайловлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Ижкарысь Киров паркез «Стань первым» акцилы дасяло. Отчы Леонид Якубович вуоз. Санкт-Петербургын ортчись экономика форум улсын шор но покчи ужбергатонлы сӥзем форум ортчиз. Валтӥсь кенешонэз нуиз егитъёслэн ужбергатонэ пыриськемзы пумысен. Форумын ужаз элькунлэн кивалтэтлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Со шуиз, Удмуртиысь ужбергатӥсьёслы кулэяськонъёссэс лыдэ басьтыса юрттэт вуэ. Бадӟымгес юрттэт кутскись ужбергатӥсьёслы. Котькыӵе арлыд мед луоз, нош шугъяськонъёс ог выллемесь, вераз Александр Свинин. Соин ик элькунын ужбергатӥсьёслэн тужгес но валтӥсь кулэяськонъёссыя уж пуктэмын. Нырысь ик со бизнесэз азинтыны кулэ луись коньдон висъян, поттэм ваньбурез рыноке поттыны юрттэт сётон. Та дыре шаерамы ужбергатон шӧдскымон азинске: гурт возёс, туризм, IT удысъёс. Кун Кенешлэн нуналыз таяз радэ Вотка ёросын ортчиз. Та нунал элькунамы умой сямлы пӧрмиз ни. Ӵапак ёросъёсын улӥсьёсын пумиськыса, котырес ӝӧк сьӧрын кенешыса, калыкен быръемъёс ас синмынызы адӟо, кызьы ужало соосын кутэм катъёс но, кыӵе воштонъёс но со катъёсы пыртоно. Вотка ёросысь Новый Каргуртысь Роман Вагинов. Вотка ёросысь Новый Каргуртэ вуизы калыкен быръемъёс, элькун кивалтэтысь ӧнерчиос но пӧртэм службаосын кивалтӥсьёс. Ужзэ Кун Кенеш тямыс секцилы люкиз. Кылсярысь, таяз эскеризы, кызьы ужало нылпиос понна юнматэм программаос. Озьы ик чаклазы, кызьы сюдо пиналъёсты йӧлэн но пӧсь сиёнэн, кыӵе ужпумъёс кылдо та удысын. Когда увидели, что салат в школе 27 рублей в меню, а у нас, как бы, мы на весь обед даём 30. Ну, значит, понятно, что это не обед, а это салат. И наши предложения сводятся к тому, что стоимость обеда должна быть увеличена до 60 рублей. Мукет ӝӧк сьӧрын вераськон мынӥз буш музъем но сое выльысь уже кутон ужпумъёс сярысь. Кат юнматэмын ке но, уже сое кутыны туж секыт, шуо интыысь кивалтӥсьёс. Шуг-секытъёсын пумисько ёросысь куд-ог предприятиос но. Кылсярысь, югдур туннэ секыт бетонлэсь арбериос поттӥсь заводын. Отчы туж ӧжыт заказъёс вуо, иворто кивалтӥсез. Алексей Прасолов югдурез Кун Кенешлэн президиумаз эскерыны ӵектӥз. Вот эти встречи, они очень полезны. Мы видим всё воочию, видим, что здесь происходит непосредственно в районе и какие наболевшие точки нужно непосредственно решать. Мне сегодня понравилась и очень понравилась встреча с молодёжным парламентом. Вы это тоже видели. Вот, рабочий, не просто рабочий парламент, а, понимаете, он целеустремлённый. Элькун кивалтӥсьёс егитъёслэн парламентэнызы но пумиськылӥзы. Егит депутатъёс ас проектъёсынызы тодматӥзы. Кун Кенешлэн нуналэз элькунамы тямысэтӥзэ радъяське ни. Тазьы ваче ужан амаллэн пайдаез син азьын. Асьмеос туж трос пӧртэм темаосъя кенешим, пӧртэм юанъёслы огкылэ вуим, шуом. И туннэ нуналлы вот со программаосъя но, кудъёсыз быдэсъясько, кудзэ эскерим асьмеос, нылпиосты сюдонэн, шуом, ведь герӟаськемын. Соя но туннэ туж трос пӧртэм ӵектонъёс чузъяськизы. Но нырысетӥез, мар верам потэ, сое туж умоен лыдъяло директоръёс но, дышетӥсьёс но. Чузъяськем ӵектонъёс одӥг кагазэ люкамын луозы. Тужгес кулэоссэ Кун Кенеш келялоз Россиысь Кун Думае. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёрослэн выль тӧроез. Матысь вить аръёсы соин кивалтыны оскемын Александр Васильевлы. Та дырозь со ужаз ёросысь Горняк гурт поселенилэн кивалтӥсез луыса. 19 депутатъёс пӧлысь Можга ёрослэн выль тӧроезлы 11-ез дурбасьтэмзэс веразы. Депутатъёслы кык кандидатъёс пӧлысь одӥгзэ быръёно луиз. Туж умой тодӥськомы, Печорскын характеристики, и вообще кулэ кытын ке но, может, и умойгес кулэ ужаны. Ну, кыӵе пӧрмоз, адӟом ини. Туртомы ми сое поддерживать карыны, чтобы со, раз асьмеос выдвинули бере сое, чтобы со мед пӧрмоз, чтобы со не подвёл депутатский корпусэз, как избранник наш уже луоз. Нош Вотка карлэн тӧроез луон понна вожвылъяськон азьланьтӥське на. Конкурс комиссилэн ворсам кенешоназ куинь кандидатура юнматэмын. Со Антон Гусев, Алексей Заметаев но Юрий Захаров. Соос пӧлысь одӥгзэ быръёзы ини кар думаысь депутатъёс. Тодады вайто, нырысь валысь Вотка карлэн йырыз луыны 10 мылкыд карисьёс вал. 1,5 миллион книга арлы быдэ 17 сюрслэсь ятыр лыдӟись. Таӵе лыдпусъёс син азе пуктыны юртто Удмуртиысь йӧскалык библиотекалэсь туннэ нуналзэ. Шаерысьтымы валтӥсь лыдӟиськонни туэ кылдэмез дырысен 100 ар тырмонзэ пусъе. Кун Кенешлэн юртаз юбилейлы но библиотекаослэн огъя Россиысь нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Люкаськемъёсты ӟечкылазы Кун Кенешысь депутатъёс но элькун кивалтэтысь ӧнерчиос, мерлыко огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс, тодосчиос но гожъясьёс. Йӧскалык лыдӟиськонни туннэ книга возён инты гинэ ӧвӧл. Со быдэс шаерысь библиотекаосты огазеясь но дышетӥсь, выль тодон-валанъёсты вуттӥсь зэмос центр. Со понна уже кутӥсько иворъёсты вӧлмытон туала амалъёс но со дыре ик уг палэнтӥсько сямлы пӧрмемъёсыз. Тужгес но кулэясько лыдӟисьёсмы удмурт чеберлыко литератураен герӟаськем книгаосын. Соин сыӵе амалэн ужан понна озьы ик адями кулэ, озьы ик библиотекарьёс кулэ. Со цифровой амалэн книгаез поттон понна туж трос уж лэсьтоно, туж трос уж быдэстоно. Озьы ик тодмо адямиосын пумиськонъёс ортчытӥськом. Школьникъёсыз гуртамы, дорамы ӧтиськом. Юбилейлы сӥзем ужрадын устооссэ ужасьёсты но тужгес трос лыдӟиськись муртъёсты данъетъёсын пусйизы. Нимысьтыз сӥлы каризы библиотекалэсь юрттӥсьёссэ. Куинетӥ арзэ сыӵе муртъёслы «Даритель года» дано ним сёто. Библиотекалэн туж трос эшъёсыз, кудъёсыз, кинъёс солы юртто. Юрттэт со луыны быгатэ кызьы ке тани, ну, кызьы шуом, материальной, да ведь, озьы ик со луыны быгатэ духовной. Кылсярысь, тани адямиос, кудъёсыз трос аръёс ӵоже ини, яке лектор, яке ведущий, яке консультант. Вот сыӵе муртъёсты но ми ваньзэсты пусйиськом. Уг луы сюлмаськонъёстэк но. Туннэ йӧскалык лыдӟиськонни куать пӧртэм интыосын ужано луэ. Аслаз юртэз тямысэтӥ арзэ ини ворсамын. Сое выльдон понна 400 миллион манетлэсь ятыр коньдон кулэ. Оскон вань, вуоно арын уж интыысьтыз вырӟоз шуыса. Кык арня талэсь азьло Александр Владимирович Бречаловлэн гожтэтэз кошкиз Государственной Думе, чтобы кайт арлы бюджетэз чаклакузы, асьмелэсь объектмес лыдэ мед басьтозы шуыса. Ответной гожтэт вуэмын, что при рассмотрении бюджета 2019 года тӥлесьтыд гожтэтэз учкомы шуыса. Коньдон висъямын луиз ке, йӧскалык лыдӟиськоннилэн выльдэм юртэз усьтӥськыны быгатоз Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туэ даур тырме Россиын архив служба кылдэм дырысен. Шаерысьтымы таос 95 арзэ пусъе. Соин валче отысь ӧнерчиос улосчиосмес пӧртэм тунсыко ужрадъёсын шумпотто. Милям радъямы луиз сыӵе бадӟым адӟытон, «Архивная служба в событиях и лицах» шуыса нимаське. Со луоз милям передвижной, соин ик трос мурт соин тодматскыны быгатоз. Озьы ик милям школаын дышетскисьёслы туэ радъямын дунтэк лекциос но экскурсиос. Йошкар-Ола финн-угор студентъёсты огазеялоз. 24-тӥ — 26-тӥ куартолэзе «Богатство финно-угорских народов» нимо калык куспо форум радъяське. Со улсын кылъёсты дышетонъя, этнографияя, музеологияя, туризмъя но мукет ӧръёсъя секциос ужалозы. Форуме Удмурт кун университетысь но студентъёс пыриськозы. Чыжы-выжыосынымы валче радъяськись ужрадъёсын узыр УдГУысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институт но. Гужем татын егит финно-угроведлэн школаез ужалоз. Отчы кунгож сьӧрысь студентъёсты возьмало. Соин ӵош пумитаны дасясько Финляндиысь делегациез но. Со Калевала нылкышноос, озьы берыктӥське та объединенизы, кудъёсыз тодматскозы Удмурт нылкышно кенешен. Соослы ми возьматомы удмурт сиён-пӧран амалъёсты, со сяна соос тодматскыны быгатозы Гожня гуртэн. Озьыен, та ужрад пыр милям студентъёсмы но муромытыны быгатозы финн кылэз тодэмзэс, но со сяна асьмелэн кусыпъёсмы эшшо но ӟечесьгес луозы. Нош Ижкарысь техникая Михаил Калашников нимо университетын WorldSkills стандартъёсъя кыкетӥез чемпионат йылпумъяськиз. Отын вормисьёсты табере выль ӵошатсконъёс витё. Куарусён толэзе соос Россиысь одӥгаз вузын отборочной чемпионатэ пыриськозы. Собере тужгес устоосызлы егитъёслы шуд усёз Москвае Россия вузъёс куспын йӧскалык чемпионатэ пыриськыны. Ӧнерчиос верало, таӵе ӵошатсконъёс егитъёслы тодон-валанъёссэс но быгатонлыкъёссэс юнматыны но азьланезлы улон сюрес бырйыны юртто. Информатика, вычислительная техника, шуом. Ну, вань программирование удысысь, информационной технологии удысысь, ми отын первый, шуом, нырысетӥ интыос басьтӥськом, Удмуртиын точно, и топ-20, шуом, пыриськом Россия. Куинетӥ дуннеез усьтӥсь суредась, пӧртэм пумо мылкыдъёсты пуромытӥсь художник — таӵе дунъетэз кылыны луиз Вячеслав Михайловлэн адӟытоназ. Усьтӥськиз со «Удмуртия» книга поттонниын. «Удмуртия» книга поттонниысь висъет но ӧвӧл, коридор. Ӵапак татысь борддоръёсын ик интыяськизы Удмуртиысь калык художниклэн Вячеслав Михайловлэн ужъёсыз. Но кытысь суредъёсты калык адӟыны быгатоз, валтӥсез ӧвӧл, дуно мукетыз. Асьсэос ужъёс адӟытонэ вуэмъёслэн суредасез шуныт пумитамзы. Искусство, оно решает задачи чувства, потому что чувство для Вселенной очень важно. Сергей Орлов пусъе: котькыӵе уж мылкыдэз бугыртыны, кыӵе ке малпанэ вуттыны яке йырын юан кылдытыны кулэ. Озьы ӧвӧл ке, ваньмыз со юнме. Нош татын котькуд нуналэ сямен пумиськылӥсь суредъёсын ӵош выжыкыл мифъёсын, осконэн герӟаськем ужъёс но. Мон кудзэ суредъёсме ачим но пырак уг валаськы. Вот озьы лэсьтэм потэ, вот ки озьы лэсьтэ, и всё, вот. И со, видимо, бадӟым накопленный опыт, и отчы кисьтӥське дэра вылэ. Я бы каждую картину, что здесь находится, приобрёл для себя. Сергей Матвеевлэн ужан кабинетаз Вячеслав Михайловлэн одӥгез ужез вань ни. Суред «Калмез» нимаське. Отысь пусъёсты, художникен дэра вылэ кельтэм малпанъёссэ лыдӟон понна валэктӥсь ӧз луы ке, нунал но уз тырмы. Вячеслав Михайлов со быдэс дунне, кудӥз дунне вылын ӧвӧл ни. Малы ке шуоно, мон нырысь учкисько вал со нырысь ужъёссэ, куке нырысьсэ соин тодматски да, быдэсак осконэн герӟаськемын, удмурт калыклэн осконэныз со вылэ пыкиськыса, со кыӵе ке но асьтэос малпанъёссэ пыртыса, выль куинетӥ кыӵе ке но дунне усьтэ шуыса. Художниклэсь ӵапак та шӧдонзэ лыдэ басьтӥзы книга поттонниын но. Вячеслав Михайлов книгаослы но суредъёс дася. Солэн ужезлы луыса ик «Удмуртские народные мифы и легенды» ЮНЕСКО-лэн дипломеныз пусъемын но Россиысь 50 тужгес усто книгаос пӧлы пыртэмын. Солэн суредъёсыз сыӵе мур удмуртэсь, сыӵе архаичной, мар-а шуом, сыӵе соос мур удмурт улонэз возьмато, и вот ӵапак со трос но трос чурс книгаос пӧлысь жюрилэсь сюлэмзэ вырӟытӥз кадь милемлы йӧтэ. Вот зэмзэ но со, и менсадык бере, вот мукет нокыӵе суредась вот со интые, мон малпасько, султыны ӧз на быгатэ. Мон шеди сыӵе дуннее, кытын мон шокасько. Та шуныт но мур пуштросо чуръёс гожтэмын малпанъёсты люкась тетраде Вячеслав Михайловлэн ужъёсыныз адӟытонэз усьтэм бере. Солэн суредъёсыныз книга поттонниын толэзь ӵоже тодматскыны луоз на. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын нырысьсэ выль сямен ортчытозы нылпиосты утён нуналэз. «Стань первым» акци улсын шоркаре Москваысь куноос, нырысетӥ каналысь ужасьёс вуозы. Одӥгезлэсь нимзэ радъясьёс шараязы ини, со Леонид Якубович. Привет, Удмуртия! Привет, Ижевск! Я, Дмитрий Борисов, приглашаю всех на ежегодную благотворительную акцию Первого канала «Стань первым», которая в этом году, 1 июня, состоится в Ижевске. Ижкар дасяське Москваысь куноосты пумитаны. Нылпиосты утён нуналэ бадӟым кузьым лэсьто элькун кивалтэт но Ижкар администрация. Шоркарамы вуозы нырысетӥ каналысь 150 пала ужасьёс. Соос пӧлын артистъёс, спортсменъёс. Трос кузьымъёс лэсьтэмын луозы нылпиослы нунал ӵоже. Ужрадлэн ог люкетэз кутскоз Киров паркын. Татчы ваньмызлы, пичиезлы но, бадӟымезлы но тодмо, яратоно телеведущий, «Поле чудес» программаез нуись Леонид Якубович вертолётэн васькоз, нылпиослы мороженое люкылоз. Вот вертолёт будет садиться вот на эту площадку, где будет разметка, обозначение круг и буква H в центре. Будет МЧС здесь работать. Мы будем помогать. «Стань первым» акцие пыриськоз милям телерадиокомпанимы но. «Шудон корка» программа нылпиослы дася бадӟым концерт. Отын шулдыртозы «Эктӥськом» нимо вожвылъяськонысь вормисьёс. Со Шаркан, Якшур-Бӧдья, Яр, Пичи Пурга ёросъёсысь покчи усточиос. Пичипургаос йӧскалык дӥськутэн дефиле но возьматозы. Кирова парклэн валтӥсь сцена вылаз милям радъямын луоз площадка. Шумпотымон милемлы та валтӥсь площадкаез сётӥзы шуыса, малы ке шуоно, ӵапак паркысь пырыку мылкыд карисьёс милям площадкамы пыр ортчыны быгатозы. Татын удмурт сям-йылолъёс, культураен, йылолъёсын ми тодматомы, покчи нылпиос, ваньмыз соос дӥсяськемын луозы йӧскалык дӥськутъёсын. Кибашлыос мастер-классъя ньыль площадкаосын ужалозы. Соослэн дышетэмзы улсын вань мылкыд карисьёс утись мунёос лэсьтыны быгатозы. Озьы ик лопшо педунен шудозы, «Эктоника» проект улсын шулдыръяськозы. Удмурт программа час но ӝыны ӵоже кыстӥськоз. Леонид Якубович, вертолёт, Лопшо Педунь, удмурт нылпиос — ваньмыз люкаськемъёслы зэмос праздник мылкыд кельтоз кема дырлы. Светлана Добрякова, Марина Баль, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.